Mejuah-juah man banta kerina, bapa nande turang ras senina, i ja pe kam ringan paksa genduari enda, terkhusus man kam kerina perpulungen ni Tuhan GBKP Runggun Lubuk Pakam. I bas berngi enda sibenaken kam kebaktin perpulungen jabu-jabunta, ras sipuji Tuhan rende kita i bas kitab ende-endenta nomor 325, Tuhan i Tengah-tengahta. Tuhan i tengah-tengahta, bereken pasu-pasuNa, malar desken lau si mbelin, lanai lit si teruli. Use kal ning kesanNdu, temani geluh kami. Gegeh kami pelimbarui, kerina jadi mehuli. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan, sebab seh i bas paksa enda lit denga kami i bas mejuah-juah. Seh me paksana kami lako megiken sada bagin i bas kataNdu. Kesah Si Badia si ngajari kami, segelahna kataNdu enda banci ipanken kami ku bas pusuh kami, janah pe banci idalanken kami bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Nandangi kemahen Tuhan pe si nehken kataNdu i bas berngi enda. Labo lit kepentaren i bas ia, tapi Kam Tuhan si ngajari ia. Segelahna kataNdu enda banci tuhu-tuhu ipeseh nandangi kerina perpulungen Tuhan. Enda me pertoton kami, o Tuhan, reh kami arah aranNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Bapa nande turang ras senina, Kata Dibata si seh man banta i bas berngi enda ibuat i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 23 seh 29. Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 23 seh 29, i jenda iogeken kami man banta kerina, kam bapa nande turang ras senina banci ikutindu i bas jabundu sekalak-sekalak. Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 23 seh 29, bagenda kata Tuhan. Paksa si e jadi ka keributen i Epesus erkiteken dalan kegeluhen si ituduhken Tuhan. Lit sekalak tukang pirak gelarna Demetrius. Ibahanina patung-patung rumah pertoton Dewi Artemis i bas pirak nari. Arah usahana enda melala untungna ras kalak si erdahinna. Ipepulungna si erdahinna bage pe kalak si seri pendahinna ras ia, jenari nina man kalak e, "O teman-teman, ietehndu maka kebayakenta rehna arah usahanta enda. Genduari banci idahndu dingen ibegindu kai si ibahan Paulus. Ikatakenna maka patung-patung si ibahan manusia labo Dibata. Enggo nterem kalak papak ibahanna, labo saja i Epesus tapi pe menam i belang-belang propinsi Asia. Si enda tuhu-tuhu bahaya, sebab labo saja perusahanta enda icekuraki kalak, tapi rumah sembah-sembahen Dewi Artemis si mbelin e pe lanai lit ertina. Janah Dewi Artemis si isembah kalak i Asia ras i belang-belang doni enda lanai ipehaga." Megi kata enda ngabuk kalak e, janah alu sora megang kerina ia ngerana nina, "Terpujilah Artemis, dewi si isembah kalak Epesus." Guntar kuta e ibahanna. Itangkapna Gayus ras Aristarkus, kalak enda duana i Makedoni nari, janah duana teman Paulus sada dalanen. Isaren kalak si nterem e ia duana ku stadion. Seh jenda me kata Dibata si seh man banta i bas berngi enda. Mejuah-juah man banta kerina, bapa nande turang ras senina. I bas berngi enda enggo nde sioge ras-ras Kata Dibata si jadi perenungenta, si jadi gegehta lako banci ndalani kegeluhenta si tep-tep wari. I bas bahanta enda ngerana kerna sekalak tukang pirak si erbahan patung-patung rumah pertoton Dewi Artemis, e me si tergelar Demetrius. Paksa si e, ate Paulus maka berkat ku Makedoni, tapi la ngenca ia si berkat ku je. I bas paksa si e Paulus lit denga piga-piga wari dekahna tading i Epesus. Terjadi me keributen i Epesus paksa si e. Kai sebabna? Erkiteken Demetrius paksa si e nggejapken maka kehadiran Paulus itu merusak, ngganggu usaha si ibahanna. Jadi adi siperdiateken i bas bahanta enda, nina Demetrius man kerina si erdahinna bage pe teman-temanna si sada si bali pendahinna ras ia, ngatakensa maka apa yang dilakukan oleh Paulus itu sudah sangat merusak usaha si ibahanna paksa si e. E maka kai nina i bas bahanta enda lit piga-piga hal si ituriken Demetrius kerna Paulus enda. Erkiteken Paulus reh guna meritaken Berita Si Meriah nandangi kerina kalak. Erkiteken Paulus reh guna nduhken ise kin dalan keselamaten si tuhu-tuhu e nandangi kerina perpulungen. E makana tentuna si enda erdampak kal nandangi usaha Demetrius paksa si e. Iturikenna i bas bahanta enda nina maka, nina Paulus, nina Demetrius, maka patung-patung si ibahan kita e, enda labo Dibata. Labo Dibata. Kenca bage ikataken Paulus maka nina, kai si enggo ibahan Paulus e? Ikataken Demetrius i jenda maka nina, kai si enggo ikataken Paulus e enggo erbahan maka Dewi Artemis enda lanai lit ertina, lanai ipehaga. Banci kari sinin i bas ayat 27. La ngenca usahata kari icukuraki kalak si deban, nina Demetrius. Tapi Dewi Artemis enda pe lanai lit ertina nandangi kalak si deban, lanai ia ipehaga. Jadi, bapa nande turang ras senina, banci sinin kita i jenda maka arah kai si ibahan Demetrius enda, ia ingin mendapatkan keuntungan dengan cara menyalahkan Paulus. Atena min gerana usahana e lancar, tapi idabuhkenna Paulus paksa si e. Dia ingin memajukan usahanya, tapi la mejile carana. Kai si ibahan Paulus ianggapna salah kerinana. E maka i bas si enda banci ikataken kita, kerusuhen e terjadi erkiteken masalah ekonomi, masalah kantong kosong. Enda me penyebab keributen si terjadi i bas Epesus enda. Bapa nande turang ras senina, i bas kegeluhenta, setiap usaha si ilakoken kita tentuna labo banci erdalan alu mulus, lit nge pasang surutna, lit paksana mbue hasil si idatken kita arah usaha si ibahan kita. Tapi lit ka paksana, la ka lit kai pe si idatken kita arah usaha e. Si enda kerina ialami kita manusia. Bagi ndube adina siikuti perkembangan zaman enda. Adina ndube langa lit Gojek, langa lit Grab, angkot mungkin sangat berguna bagi kita si langa lit transportasita i bas jabuta. Tapi paksa si genduari enda dengan adanya Gojek, Grab, itu merubah segala-galanya. Bage ka pe, adina ndube mungkin grosirta sangat maju. Karena langa lit persaingan yang begitu luar biasa. Tapi paksa si genduari enda, banci siperdiateken makana i ja pe enggo lit Indomaret, i ja pe enggo lit Alfamart. Enda sangat menimbulkan persaingan i bas tengah-tengah kegeluhenta, i bas usahanta. Jadi, i bas si enda bapa nande turang ras senina, banyak tantangan yang dihadapi kita i bas kegeluhenta, i bas kita erusaha, baik i bas kepuasan pelanggan, baik i bas persaingan produk, baik ka i bas kebersihenna, janah lain sebagainya. Bapa nande turang ras senina, aminna gia bage i bas Kata Dibata si ibegiken kita i bas paksa enda, iajari kita guna mengembangken usaha si mehuli, si paksa genduari iusahaken kita. Mungkin langa lit usaha e, tapi pe i bas kesempaten enda kita diingatkan kembali, gelahna min ndarami usaha, usaha si ngena ate Tuhan, si bagi sura-sura Tuhan, labo bagi sura-sura manusia. Mungkin saja lit sada usaha si menguntungkan man banta, tapi situhuna e labo ngena ate Dibata. E sidalanken tentuna e la payo. Tapi i bas kesempaten enda, kita iingetken maka aminna gia paksa genduari enda langa lit usaha si usahaken kita. Tapi mari sidaramilah, sibangunlah sada usaha si ngena ate Tuhan. Ya, tentuna enggo me sieteh contoh-contoh usaha si la ngena ate Tuhan i bas kegeluhenta. Contohna saja, perjudin, ingan-ingan si la mehuli. Bage pe mungkin saja ntah penebangen hutan. Si enda hal-hal si la mehuli, si la menguntungken situhuna man kalak si deban, bage pe man dirinta sendiri. Nah, i bas paksa enda, iajuk kita guna mengembangken usaha si mehuli. Bagi Demetrius enda ndai la perlu sicontoh, la perlu siikutken. Dahinna enggo la mehuli. Ia erbahan patung-patung guna Dewi Artemis. Tentuna paksa si e Paulus enggo ngajarken dalan keselamaten si tuhu-tuhu. Tapi kalak Jahudi paksa si e masih mengikutkan kai si ibahan tradisina, emkap nembah Dewi Artemis enda. Nina Paulus maka dalan keselamaten si tuhu-tuhu emkap arah Yesus Kristus nari ngenca, labo lit dalan keselamaten si lainna. E makana kai si ibahan Demetrius enda labo payo. Kenca bage sipeduaken. Sipeduaken carana i bas ia mengembangken usaha e tentu la mehuli. Bagi kata kami si perlebe ndai, maka Demetrius enda mengembangkan usahanya, ingin memajukan usahanya dengan cara menjatuhkan orang lain. Ateta min i bas kita mengembangken sada usaha i bas kegeluhenta. Tentuna sibahanlah e, silakokenlah e dengan cara si mehuli ka. Ula cara si curang. Dengan cara kejujuran. Aku tertarik i bas bahanta enda, i bas buku bimbingenta. Tertarik aku kai si ikataken Pendeta Paskaria. Nina ibaratken kita menanam sada tanaman. Tanaman itu membutuhkan pupuk, gelahna banci ia bertumbuh, berkembang, dan menghasilkan. Bage ka pe kita i bas membangun sada usaha e. Usaha si ibangun kita e perlu ipupuk. Janah i jenda enggo ituriken pendeta enda nina maka, pupukilah usahata e salu kejujuran, salu kualitas yang baik, salu kesabaran, dingen keramahen si berorientasi pada kepuasan pelanggan. Nah, enda me pupuk si harus si ibereken kita guna membangun, mengembangkan usaha kita paksa si genduari enda. Nah, bagi kata kami ndai aminna gia paksa genduari langa lit usahanta, tapi mari siukurilah usaha yang membangun untuk ke depannya, janah usaha e si ngena ate Dibata. Bagenda me kata Dibata si seh man banta i bas kesempaten enda. Sekali nari ikataken kami man banta kerina, jangan mengikuti apa yang dilakukan oleh Demetrius, tapi tetaplah erdalan i bas kebenaren Tuhan. Terpuji gelar Tuhan arah katana si enggo iendeken kita i bas kesempaten enda. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan. I bas paksa enda, enggo ka kami ndatken gegeh si mbaru arah kataNdu si enggo ibagiken kami. KataNdu enda me si jadi tendang kami i bas kami ndalani kegeluhen kami, i bas kami ndahiken setiap pendahin bage pe usaha kami, makana banci ikembangken kami i bas kebenaren Tuhan, i bas kejujuren, bage pe kualitas si mehuli si ngena ate Tuhan. La iikuti kami Demetrius si ngelakoken hal si la benar, i ja atena ngembangken usahana, tapi ipermasalahkenna Paulus. Ate kami maka ketika kami mendapatkan keuntungan, keuntungan itu kami dapatkan dengan cara yang baik. Enda me pengarapen kami, o Tuhan, reh kami arah gelarNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bapa nande turang ras senina, seh me paksana kita mereken persembahan pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita mereken persembahan pengataken bujurta, mari ras sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta nomor 302, Nginget Perkuah Dibata si Mbelin. Inget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kin-kin, i bas kerina dampar kegeluhen, idohi si dem alu kegulutan. Endeskenlah geluhta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Sope denga situtup kebaktinta i bas berngi enda, mari ras sipuji Tuhan rende kita i bas kitab ende-endenta nomor 187, Gegeh Kuasa Kesah Si Badia. Mari ras kita ertoto i bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Kebaktinta i bas berngi enda enggo dung, janah i bas kesempaten selanjutna pe mari tetap siikuti kebaktin perpulungen jabu-jabunta, mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita.